Dalam video kali ini Anda akan mempelajari irregular verbs dengan suara u, en, dan on. Mari kita lihat slide berikut ini. Ada 4 kolom, kolom 1, kolom 2, kolom 3, kolom 4. Kolom 1 verb 1 atau kata kerja 1, kolom 2 verb 2 atau kata kerja 2, kolom 3 verb 3 atau kata kerja 3, kolom 4 artinya. Ini dalam bahasa Inggrisnya di bawah cara membacanya. Mari kita mulai. Take, took, taken. Mistake, mistook, mistaken. Partake, partook, partaken. Shake, shook, shaken. Forsake, forsook, forsaken. Forget, forgot, forgotten. Get, got, gotten. Beget, begot, begotten. Tread, trod, trodden. Speak, spoke, spoken. Freeze, froze, frozen. Steal, stole, stolen. Cleave, clove, cloven. Weave, wove, woven. Wake, woke, woken. Wake, woke, woken. Break, broke, broken. Choose, chose, chosen. Rise, rose, risen. Write, wrote, written. Ride, rode, ridden. Drive, drove, driven. Thrive, throve, thriven. Stride, strode, stridden. Strive, strove, striven. Smite, smote, smitten. Terima kasih Anda telah mempelajarinya.